eso de aquí, filtro natural de aquí, miren. Aquí la empresa están haciendo mal, porque ya entró a tener un oso dentro de la casa. Nos despertó, nos pierde respeto. Normalmente no, estamos conseguir comer, entender nuestra ropa. Así me estamos mal, y no tenemos pobre. Y no estamos apelados, ellos nos advertieron, mas depois de entrar até nosso hospital. O erro está nos prejudicando mal, porque está a contaminar a nossa água, até nós mesmos. Eu diria que a caixinha é de São Luís, então, e do ano, eu não fui reta, e a Antupi. A Antupi não é morro, não é para aí. Se eu não vou fazer, eu não vou fazer o que eu vou fazer. Nikaje sima entao ndo ntupinde inamora haya maadi bahi yogunta mina re bahi uteno rukodana ntupiru bahi ni kuoda hufula wane avale do tene din kala do nya kuwa dihikare rela ipia da hura bi horo ko havale do tene din kala do nya kuoda ntupi do shuzari bahi ntupinde ni rofa abiri kai wonu wonu lesela bahi shuzari ntan kameti oja hu bahi kia vetsi moden re rela Koran ni mata la cara katolin da malindin hun jonan nya kwa pipa hin tupin da sanin ni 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 wala e ko hoba ni ka kutu mola kan ci bale esa imagen está aberto de novo então qualquer assim que está fazendo ali já ya aqui já vão sempre estar mudando rápido é muito seria tupin no atani ha ya kenya roa korara mamman rara mum Como va máquina ana pelela e pian pa khan khanangu ana le pa hanwa e telen le khula tai ko dai hirenre mu phia ba ta vale minna ko ha pa hura e athu ya rivai au ya rara vai ina rara sai ting athu